Allanngorsimaqaaq. Nuummi illoqarfiup qeqqa allatorluinnaq isikkoqarsimasoq nittartakkami takuneqarsinnaavoq. Manna ilisareriasaarlugu uani aqqusineqarnikuuvoq una tamaat uunga qummut. Taava imaallaat uanga aamma taanna paasivara filmitortaaq isiginnaarlugu. Rørsuit pingasut. Inuiaat isaat tornoq GL. Inuk Silis Høeghip aamma Emil Peronartip sumi mumisitsinerup nipaa sanatillugu nunatsinni inuit filmiliaat katersulerpaat. Ujarlilerpugut imaat aviisini tusagassiuutitinnut nalunaarutigalugu ujarlertugut, taava ilaasa nassiussorput filminik, aamma sianeqattaarluta paasiniaasaqattaarluta pissarsiarivagut. Filmiliat iluatinnaqimmata aalajangerput nittartakkamut saqqummiunneqarnissaat sulissutigissallugu. Maannalu nittartakkakkut inuiaat isaanni alakkarneqarsinnaalerput, inuillu alakkaasut ilisarsinissaat qularineqanngilaq. Uagut aamma kalaallit imatut ikitsigigatta ila ilisarsissagatta qanorluunniit angajoqqaatinik ittoqqigitit tamakku arlaat. Kaj Nielsenip assilisaa immikkut. Sumiiffiillu assilineqarsimasut ilai suli ilisarnarput. Ja, kisianni atuarfik ilisarnaqaaq suli taamatut isikkoqartoq uanga atuarfigivara. Inuk Silis Høegh Qaqortumi 1970-ikkunni peroriartorpoq. Kujataanilu assilisat isiginnaarlugit ilisarisaqallattaavoq. Qaqortormi ilisarnartut amerlaqaat inuusukkallarami uani. Taava aamma takivara ataataga nueriasaartoq assiliilluni, assiliiqataalluni nuanneqaaq. Nittartakkami illoqarfikkaarlugit ujarlertoqarsinnaavoq, ilaatigut Nuummi Knud Hertlingip assilisimasai isiginnaarneqarsinnaallutik. Sumiiffiillu ilaat suli ilisarnarput, soorlu aqqusinersuarmi illut uku aappalaartut. Allalli soorlu Narsarsuaq suli sanaartorfiunngitsallarmat ima isikkoqarsimasoq maanna 2015-imi allanngorsimaqaaq. Qaqortumilu assilisanut uteqqeriarutta. Paggatsitsisuu. Tassa fest. Nuanneqaaq, soorlu allatulaaq ilikkarlugit taakku inuit takusimasat, ilisarisimasat Qaqortormiit. Soorlu allatulaaq allaanngilaq qaninnerulaalerlugit.